Huyu JM bwana ya huyu mama aliuawa, alikuwa pale Hilton pale juu. Alikuja akaitwa akaambiwa kuna watu wanaita wewe pale chini. Hao watu hakuwa Onyango, hakuwa Musyoka, hakuwa Onyonka, hakuwa Kiplagat, hakuwa Makwere. Alikuwa ni Kamau na Jogona na Kimani na Mwangi. Ni Mwangi torodauga. JM akunyanirwo ni andu ke? Akunyanirwo ni andu ariku? Akunyanirwo ni andu ariku? Akunyaniria na makunyanire JM no makunyanire Dedan Kimathi nyumba eno itu. Akunyaniria cio umuthi uyu nio marakunyanira nyumba itu kwa Ruto. Nio maratwendia. Nio maramugira ngemi akiuraga ciana citu. Andu a nyumba itu twimenyerere. Tukiuraga nyoka turage hamwe na ki na matumbi. Neguo nyoka yuragwo hamwe na ki tondu ndimwire father ujitikirie andu a nyumba itu, andu a nyumba itu, andu a nyumba itu, andu a nyumba itu, mwikwa nyumba no mwiyumiriirie ona ciathira kara ona githijia tubangira nie ndimwire maundu maria mundu ucio aratubangira ta nyumba kwa mutino muru tondu mutino na muhiu kwi ngoma angihitia acoke nyumba ino itu ni yakata hau niho turi na nigetha mundu ndakana acoke nyumba ino itu munyitane ta thimiti twaragia giki tondu arenda gutugayukania nigetha acoke tondu nyumba ino itu iguanite tuikie kura twaikirie hindi ya Mwai wa Kibaki mundu ucio akainuka ruci arenda gutugayania na mutigetikire. Nimugwetikira? Nimugwetikira? Mucoke mumenyerere andu acio maceraga na mundu ucio gwitwo githijia nyumba ino itu. Ucio niguo mutino uria munene he ruriri.